Hake tabuk kwbangma bodol borok norok tabuk Lok Sabha ni bagui thangi tongmani tai kachongmui tonglaimani norok sawi mamanya haktor gwnangui haste gwnangui miya tai osukang Tripura ni BJP Lok Sabha ni bagui candidate nomination mani nugui mamanya norok borok bodol Tripura motha BJP IPF ti mililai थांलायमानि त्रिपुरानि CM Dr. Manik Saha tai bubagra song gedarlaयै tabo buskangni strong marin bagai samung khlailai tonglaimani norok nugimana ajagao bubagrani bini bai maharani kriti sing de burma bo East Tripurani sito busamani norok jotono sawi mambayu je bubagra media rok bai singjangmani yagulo bubagra agibo tabubo sawinyo tango bo BJP rok bai gedalmani karon hingake ayang central bai accord Tripura sarongni hamgrani bagai accord sign khlai tumani amono implement khlairani bagai bo magdalkha haike Tripurani CM bo tabuk bubagrani sate sawi tongo BJP rok agini simino Tripura sarongni hamgrai khlai tongo tai khlainani bagai chaitok tongo hnai haike bubagrano buibaksa buksu kok singpining mani ningtamni bagai BJP bai alliance India bai ningtamni bagai gedal Tripura motha rok ni sajangmani bo kok bar tabuk jes jagapana thangtu bo okongno sawo je bo agibo sajak je Tripura sarongni constitutional solution amono writing by rikhake as a party rokpaino bo gedali samung khlainai hinui bo kwbangma news rogono bo agiwo haike sajak hinui bubagra tabuk kwbangma jagao Tripura mothani misil meeting jaga roko bo tabuk bo haike sawi tongo Tripura sarongni hamgraini bagise angadike samung khlai tongo tai bini bai maharani kriti sing de brahmano MP slamui hokakai Tripura sarongni no kok sajangnai hinui tabuk kwbangma BJP bai Tripura motha gelade misil meeting khaima jagabo bo Tripura sarongni kokno sawi tongo Tripura sarongni hamkrani kokno sawi tongo tabu bo haike normi motenga kai Sabo applying to Tripura o Sabo majority tlangi applying no Lok Sabha election no amonorok komeni bising tike sahardi haipano Tripura sarongni hamkrani bagai samungse khlaijangna nangnai amose kokhe amono bubagra bo kwbangma jagaono sawi tongo je tabuk o accord sign khlaimani amno implement khajaka ajagao tabuk ADC police ok botongnai Tripura sarongni police botongnai hayake economic development direct funding pan hune hinman mono Tripura sarongni identity te culture amno development khlaijangnai judiciano o accord sign khlaitomani amno implement khajaka kai Tripura o Tripura sarongni kwbangma hamkrai ingnai haike tabuk amno joras mana singnai within 6 থেকে 8 month nasing dihini bubagra sawo Tripura sarong no haike Tripura sarabo tabuk bodol khei bubagrani je okok samono je bini central thangai Tripura sarong na hamkraini bagai accord sign khlaitu mano amono implement khlainani bagai bukhawo chaitoglai tabuk BJP NDA bai Tripura motha milijangno omono Lok Sabha election no bodwei apply ke honani bagai chaitoglai tonglayo dolma dol sake haike amoto lukurongni thanise sobno apply khainai khaya pairena bagai lukurong thanise amo odikar tai lukurobo kwbangmano bubagrani digiuno thangi tongbayo tamni himle bubagrano Tripura sar kwbangmano bisas khaleja omo ang je kok samani bubagrano support khayo ni je kok samani kokya singje nugmani mote ngaka omo hai matongo amsungno tinin video norok chajaka like khlaidi tai bomo hai video naine musung norok komeni bising tike sahordi amsungno hambai